Халь чӑвашла калаҫатпӑр. Чӑвашла. Чӑвашла. Чӑвашла калаҫатпӑр, кам турккӑлла куҫаратпӑр эпир. Ага. Пӗр Оксана Сорокина университетран куҫарса пырать терӗ. Титрпа пулать титр пулать. Эпир вара пӗр мӗнпе эсӗ вара вӗсем вӗсем е титрпа параҫҫӗ, е саспах параҫҫӗ пӗлместӗп. Хӑйсем параҫҫӗ. Титры пулать. Сас озвучка пулать. Титр та пулать пулас, и сас та пулать пулас. Халь каятни вара экспедицине каятни? Алтая каятпӑр. 25-мӗшӗнче тухса кайӑпӑр. Июньте, да? Июньте, да. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, туссем, пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗн официальнӑй лозунгӗ, девизӗ «Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр» пулса тӑрать. Ҫак лозунга эпир питӗ хытӑ юрататпӑр, кашни курултайрах пурте харӑс тӑрса мӑнаҫлӑн кӑшкӑратпӑр. Ҫак лозунга ҫыракан автор ӗнтӗ вӑл чӑваш халӑх поэчӗ Петр Петрович Хусанкай. Паян ӗнтӗ эпир Петр Петрович Хусанкай килӗнче хӑнара пирӗнпе пӗрле унӑн мӑшӑрӗ, СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина тата унӑн ывӑлӗ Атнер Петрович Хусанкай. Вера Кузьминична, сирӗнпе ӗнтӗ паллашма телекуравсем питӗ хавас паллах, питӗ нумай пӗлеҫҫӗ вӗсем. Вот. Кӗскен тата хӑвӑр пирки каласа пар-ха тархасшӑн. Малтан ачалӑхӑр, ӑҫта ҫуралнӑ эсир? Ну, хам ҫинчен. Ҫапла. Ну, Енӗш Нӑрвашра ҫӳрерӗм, ҫуралнӑ. Тӑвай районӗнче. Ҫав пек вара вӑтам шкул пӗтерсен артист пулма шутланӑ. Мускава вӗренме кайнӑ. Мускавра питӗ кӑткӑс пулчӗ вӗренме. Вӗренме пуҫларӑмӑр ҫеҫ, вӑрҫӑ пуҫланчӗ. Вара пирӗн хамӑра пӑрахса килме пӑрахса килмелле пулчӗ. Ҫавӑнпа та кайран вара 43-мӗш ҫулта вӑрҫӑ пынӑ вӑхӑтрах тепӗр хут Мускава пуҫтарӑнса тепӗр хут вӗренме пуҫларӑмӑр. Пирӗн вӗрентекенсем питӗ чаплӑ артистсем пулнӑ. Михаил Михайлович Тарханов, чӑваш чӗлхипе Дмитрий Данилович Данилов вӗрентнӗ. Ну, ҫав пек питӗ юратса, кӑмӑллӑ, питӗ вӗренме питӗ интереслӗччӗ. Вара вӗренсе пӗтерсен те хамӑр тӑван ҫӗршыва килме лекрӗ. Вӑрҫантанпа вара хӗр ҫиччӗмӗш ҫултанпа театрта ӗҫлетӗп, академи театрӗнче. Миҫе роль эсир вылянӑ, астӑватӑр? Ну, рольсем, паллах, питӗ нумай. Шутлани. Чисти шутласа кӑларман та-ха, ҫӗртен ытла пуль тет. Ҫӗртен ытла пуль. Тӗрлӗ рольсем выляма юрататӑп. Халь ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра асламӑшсене, кукамайсене, ну, амӑшсене вылятӑп. Вот ҫав пек вара театр вӑл маншӑн иккӗмӗш кил. Вера Кузьминична, паллах, хӗрарӑмра тытмаҫҫӗ ӗнтӗ миҫере тесе. Ҫавӑнпа та эсир питӗ ҫамрӑк курӑнатӑр. Анчах та мӗн сире вӑй-хӑват парса тӑрать? Паянхи кун та эсир питӗ тӑрӑшуллӑ, питӗ пултаруллӑ ӗҫлетӗр. Театрта та, обществӑллӑ пурнӑҫра та, тата унсӑр пуҫне ытти ҫӗршывсене те ҫӳретӗр эсир, вӑрмана та ҫӳретӗр, тӑвансемпе те ялан тӗл пулатӑр, тӗрлӗ юбилейсенче, тӗрлӗ мӗскерте пӗр яланах сире куратпӑр унта. Кӑштах вӑй илсе тӑратӑр эсир. Ну, чи малтан ҫавна каламалла вӑл Хусанкайпа мӗнле паллашни ҫинчен. Тархасшӑн. 45-мӗш ҫулта вӑл аманнӑ та Мускава госпитале выртма пычӗ. Вара ун чухне туяпа ҫӳрет. Госпитале выртрӗ те унта ӑна урине операци тумалла пулнӑ. Малтан урине касасшӑн пулнӑ, анчах та темне профессор касмасӑрах сыватнӑ ун урине. Ну, паллах ӗнтӗ, ӑна госпитальре выртма кичем пулнӑ. Пире вара ҫакна черетпе ун патне госпитале яратчӗҫ. Ну, калаҫма, тӗл пулма, хыпарсем пӗлтерме. Тата вӑл телефонпа калаҫмалла ун юлташсем. Вӑл пире ун чухне 10 пус кирлӗччӗ телефонпа калаҫма. Автобата ярса. Ҫав вунӑ укҫасене пуҫтараттӑмӑр та ӑна кайса параттӑмӑр. Вот ҫавӑн чухне вара паллашнӑ та кайран вӑл пире пирӗн пата студине пычӗ ӗҫлеме. Ӑса пулайӑн тек ятлӑ пьесӑна Грибоедовӑнне куҫарса пачӗ чӑвашла. Унтан тата тепӗр пьеса куҫарчӗ «Ӗлӗкрен туслисем» Малюгинӑн. Вот ҫав пек вара унта вӑл сӑвӑсем те ҫырнӑ ӗнтӗ паллах, куҫару ӗҫӗпе те ӗҫленӗ. Ҫавӑнта паллашса карӑмӑр. Эпӗ ун Вӑл ҫырнӑ Таня поэмӑна вулаттӑм хамӑрӑн ӗнтӗ урокра. Вара вӑл пырса ҫав поэмӑна вуласа патӑм ӗнтӗ. Вӑл мана ҫав тери килӗшетчӗ ун чухне. Ҫавӑн пек патриотлӑ, ҫавӑн пек Тӑван ҫӗршыва юратни туйӑнатчӗ унта. Ҫавӑн пек вара Пурнӑҫмалла каре. Вот каласа парӑр, малтанхи утӑмсем туй кӑҫта пулнӑ сирӗн, мӗнле пулнӑ? Малтан кӑҫта пурӑнма пуҫланӑ эсир питӗ ҫав пек тӳрех ҫӑмӑл пулман-мӗн-ха, тӗрлӗрен пулнӑ унта. Ниҫта пурӑнма ҫукчӗ, нимле хваттер те ним те ҫукчӗ. Пире вара ҫак Атӑл ятлӑ гостиница пурччӗ ҫанта. Халь ҫук-ха вӑл. Вӑт ҫанта вырнаҫтарчӗҫ вара. Эпир унта ӗнтӗ общежитинчи пек пурӑннӑ. Темиҫе ҫын комнатӑра. И унта пирӗн пата Петр Петрович Хусанкай та пырса ҫӳретчӗ. Вӑл ҫав пек питӗ пурнӑҫ кӑткӑс пулнӑ. Вот ҫырӑннӑ хыҫҫӑн калӑпӑр, эсир мӗнле паллӑ тунӑ ҫав ҫавне? Пӗрлешни мӗнле паллӑ тунӑ? Туй туни мӗнле астӑватӑр? Нимскер те туман. Мӗн туй унта? Ҫав пек ӗнтӗ пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Хваттер ҫук-ха. Кайран мана пачӗҫ ҫичӗ метрлӑ пӳлӗм ҫанта. Щитовой пӳрт туса лартнӑччӗ те ҫанта. Ҫичӗ метрлӑ пӳлӗмре вот Атнер чӑматан ҫинче выртса ӳснӗ, ҫывӑрнӑ. Сӑпка вырӑнне. Сӑпка вырӑнне. Вырӑн ҫук та-ха. Пӗр пысӑк кровать, унта Хусанкайпа эпир. Атнер чӑматан ҫинче ҫывӑратчӗ. Ҫав пек питӗ Анчах та ҫав самантсем, паллах, тем чул йывӑр пулсан та питӗ кӑмӑлпа аса илетӗп вӗсене. Ну вот тарамаларах ыйту панӑччӗ. Кӑштах вӑй илсе тӑратӑр эсир. Вара ҫанта пурӑнтӑмӑр-пурӑнтӑмӑр та кайран пире пысӑкрах пӳлӗм пачӗҫ. Вара унта савӑнтӑмӑр ҫав тери. Кайран вара Петр Петровича хваттер пачӗҫ. Вот. Ӗнтӗ вара Вӑл Ленин Ленин урамӗнче. Халь унта Бар ӗнтӗ Карл Маркс урамӗнче. Карл Маркс урамӗ. Халь Карл, а, Карл Маркс. Карл Маркс. Ленин вӑл кайран. Ага, Ленин вӑл кайран пулнӑ. Унта вара ҫав мӗне хыҫалта шкул, тӑваттӑмӗш шкул. Вара Атнер унта вӗренме ҫӳретчӗ, питӗ ансат пулнӑ. Шкулӗ юнашар. Вот Петр Петрович ӗнтӗ Вот. Калатӑр. Мӗнле аҫуна мӗнле пӗрремӗш астӑватӑр? Вот аҫу хӑйӗн сӑввинче унта ҫырнӑ ун чухе пулнӑ виҫҫӗре тесе ҫырать вӑл астӑвать. Вӑл амӑшӗне шыв ӑсма кайсан апап тесе хӑратса хӑварать те ун астӑвать. А эс миҫере астӑватӑр? Миҫере калама пултараймастӑп. Татӑклӑ ҫав миҫере тӑваттара виҫҫӗре пулни ну астӑвап ӗнтӗ паллах ӗнтӗ ну ҫав ун пек саманта тӳрремӗн татӑклӑ палӑртма май ҫук пулин те. Паллах ӗнтӗ, астӑвап питӗ лайӑх. Тата кунта ман темиҫе сӑмах калас килет. Но ун чухне, ун чухне пирӗн хулара ӗнтӗ мне калала, чӑваш шкулӗсем пулман. Пирӗн килте калаҫу пулнӑ чӑвашла, вырӑсла, ну шкулта пӗтӗмпех вырӑсла ӗнтӗ унта. Вот унта чӑваш ачисем те пулнӑ нумай, паллах. Ну, пӗтӗмпех вӗренӳ вырӑсла ӗнтӗ, пӗтӗмпех унта тӗрлӗ мероприятисем вырӑсла. Вот килте ҫамрӑк икӗ чӗлхепе калаҫнӑ, ну, асанне килсессӗн, вӑл асанне вӑл вырӑсла питех калаҫмастчӗ. Чӑвашла. Ялтан илсе килнӗ ӗнтӗ, кунта пӗрле пурӑннӑ, вот вара унпа чӑвашла кӑна. Вот ҫав питӗ мӗн ҫамрӑк. Ну, ман, ман, маншӑн эп хам чӑвашла вӗренмен шкулта. Вообще чӑваш чӗлхине вӗренмен шкулта. Вот ҫав пек калаҫу чӗлхинчен кайран тин университета вӗренме кӗрсессӗн Ленинграда. Хӗвелтухӑҫ факультетне вара унта эп хам грамматикине илтӗм, ну, кӑштах ҫав вӗренкелерӗм. Хам ну, кирлӗ пӗр-пӗрех. Калаҫу чӗлхи ан пултӑр тесе, калаҫу чӗлхи анчах ан пултӑр тесе, ҫыру чӗлхи те пултӑр тесе. Ну, вуланӑ ӗнтӗ, вулама пуҫланӑ. Малтан питех чӑвашла вуламанччӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне кайран вулама пуҫланӑ. Пӗрремӗш авторсем камсем пулса? Ну, алӑ тенсӗ вӗсене. Ну, тогда ҫемье пулса тухрӗ. Кунта вӑл пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ хыҫҫӑн ҫулта вара пӗтӗм ҫав унӑн ҫырнисене, сӑввисен пуххисене ман хатӗрлеме тивнӗ. Вӗсене пухса ӗнтӗ, паллах, вуланӑ. Вуланӑ, хатӗрленӗ пичет валли уйрӑм кӗнекесем кӑларчӗ, куҫарусене, хӑйӗн сӑввисене. Вот ҫак ҫырнисен пуххи. Вот кӑшкаласа пичет пуххине мӗнле, кам, хӑҫан пуҫланӑ кунта ултӑ том? Ну, кунта питӗ меллӗ вӑрӑм истори темелле. Ҫав вӑл вилнӗ хыҫҫӑн тӳрех унта йышӑннӑ. Ҫавӑн пек, ну, ун чухне, ун чухне парти обкомӗ йышӑну тунӑ, что вот ҫавӑн пек асӑнмалӑх ун ятне хӑварас тесе вот ҫавӑн пек, ҫавӑн пек ӗҫсем тумалла. Ну, урам ятне панӑ кунта, хулара, Шупашкарта. Хусанкай урамӗ пур. Культура керменӗ, текстиль комбинатӑн культура керменӗ унта Хусанкай ятне панӑ. Палӑк тартмалла пулнӑ вилтӑпри ҫине, ӑна тунӑ пӗтӗмпех. А ку ҫӗрсен пуххипе Питӗ ҫав пек вӑраха кайнӑ ӗҫ вӑл. Тӳрех вӑл пулман вӑл. Вот уна халь те, вот уна эпир кунта ултӑ том, вӗсене вунӑ ҫул хушшинче супермонитор пар. Пӗтертӗмӗр те вот Хусанкай ҫӗршыв пултарнӑ тӗле. 2007 ҫул валли. А пуҫланӑ уна 97 ҫулта унпа ӗҫлеме. Маларах пуҫланӑ ӗнтӗ. Ну, маларах пуҫланӑ, хатӗрлесе хунӑ, ну, кайран что-то пичет, пичете яман, темскер темшӗн, ну, тӗрлӗ сӑлтавсене пула ӗнтӗ. Ун чухне лару-тӑру та йывӑр пулнӑ республикӑра та, пӗтӗм ҫӗршывӗпе, укҫа-тенкӗ енчен, ытти ытти унта кӗнекесем питӗ сахал тухнӑ. Вот вара вот ку ҫӗрӗсен пуххи те вот уже халь, хальхи вӑхӑтра темелле, ну, пурпӗрех вунӑ ҫул, вунӑ ҫул хушши, хушшинче тухнӑ. Ну, ҫав пек Вот ӗнтӗ тӗнчере чӑваш халӑхне тӗрлӗ ҫынсемпе калӑпӑр ӗнтӗ, пӗлсе тӑраҫҫӗ. Ну, Андриян Николаев та калӑпӑр. Вот анчах та Петр Петрович Хусанкай пек нумай чӑваш культурине, чӑваш поэзине, калӑпӑр, чӑваш халӑхне тӗнчене паллаштаракан ҫынсем тен ҫук та пек туйӑнать мана. Вот Вербич кӑҫта-кӑҫта ҫӳретчӗ вӑл, аса илсе тӑрасшӑн. Мӗнле-мӗнле ҫӗршывра пулса кампа-кампа тӗл пулнӑ вӑл паллӑ ҫынсемпе, ытти халӑх ҫыравҫисемпе. Ну, паллах, пирӗн пата питӗ нумай ун туссем пыратчӗҫ. Чи малтанах ҫак пӑлхарсене аса илес килет ман та, Ангел Теодоров, Василий Иосифов. Ламар паллӑ поэт питӗ пӑлхарла. Питӗ туслӑ пулнӑ, Пӑлхара вӑл темиҫе хут та кайнӑ. Ну, кайран атнер хӑй каласа парӗ-ха, кайран мӗнле юлашкинчен Пӑлхара кайни. Ак ҫак вӑл Пӑлхара кайсан Хусанкая ҫак мӗне салфеткӑна парнеленӗ. Ку ҫак вӑл пӑлхарӑн. Чӑвашӑн мар, Чистый чӑваш тӗррисем. Пӗтӗмпех чӑвашӑн. Вот. Ку пӑлхар ҫак Ангел Тодоров пан пуль тесе шутлатӑп эп ӑна. Питӗ мӗн хитре и чистый чӑваш мӗнни пек. Атнер калать, ку чӑвашсен ҫук, чӑвашсен мар, ку пӑлхарӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн пата питӗ нумай ҫӳретчӗҫ, туссем ун. Акӑ кунта Атнер пар-ха, ак ҫакна ӑнлантарса пар. Ак ку... Ку вӑл Кавказа уйрӑмах юрататчӗ вӑл. Ну, ҫак ытти ытти вырӑнсемпе танлаштарсассӑн. Ҫамрӑк чухне те пулнӑ унта, вӑл 27-мӗш ҫулта ҫул ҫӳревӗсем тухса кайнӑ мен Михаил Юрьевпа унта ҫӳренӗ вӗсем Вӑтам Азире, Баку унта, Кавказ тата ытти те. Вара ҫав Кавказ поэчӗсен сӑввисене те куҫараҫҫӗ. Ну, питӗ ун лайӑх тус пулнӑ Юсуп Хапалаев, лак поэчӗ. Ну, Расул Габдатовпа та туслӑ пулнӑ, сӑввисене те куҫарнӑ чӑвашла. Тата тусем вара ҫав вӑл 60 ҫул тултарнӑ чухне, ҫав ҫул, 1967 ҫулта ҫав ҫӗнӗ кинжал парнеленӗ ӑна. Юсупа, Юсуп Хапалаевпа Расул Гамзатов. Да, вот ҫавӑн пек вот. Халь эпир ӑна усраппӑр, упраппӑр. Ага, кунта тухать вӑл ҫырнӑ кунта. Да, пур кунта. Ну, ҫырни питӗ именно вот кунта ҫырнӑ, ҫакӑнта ҫырнӑ вӑл. Другу Петӗр Хусанкаева от Юсупа и Расула. Кунта ӗнтӗ каламалла, Петр Петровича панӑ парнесем килӗнче питӗ сахал, мӗншӗн тесен вӗсем ятарлӑ музейра. Тата унсӑр пуҫне музейсем нумай. Хӑй ҫуралнӑ ялта та Сиктермере те музей пур, литература музейӗ. Кӑштах-кӑштах эсир панӑ парнесене каласа пар-ха тӑрӑшнӑ Вот халь парнесене салатса пӗтернӗ-ҫав. Халь литература музейне кайса ӳкеретпӗр унта. Унта Украина парнисем пур, Чичканов парнисем пур унта. Ага. Унта тата нумай унта парнесем. Унта ҫав пек тӗрленӗ кантӑк ҫине ҫакмалли мӗн Катя Ефремова тӗрлесе пани пур. Унта ун халачӗ пур тоже Катя Ефремов мӗнпе туса панӑ ӑна. Ҫав халатпа вӑл Пӑлхара кайнӑ. Унта вӑл гостиницӑра ҫав халатпа ҫӳрерӗм тесе каласа паратчӗ. Шупӑр евӗрлӗ. Унтан ак ҫак мӗнсем ку шкафсем веҫ Петр Петрович пулнӑ чухнех пулнӑ. Вӑл яланах ҫав пек ҫакӑнта хӑйӗн тусӗсене ҫав пек лартса тухма юрататчӗ. Сӑнӳкерчӗксем, мӗн кампа паллашнӑ, веҫ ҫав пек лартса тухатчӗ. Халь те ҫав йӑлана эпир пӑрахман. Вот он Андрян мӗнни пур, кайран ӳкеретӗр, он Андрян ӑна парнеленӗ, вӑл ҫавна ҫак ҫапла лартса хунӑ та ҫав пекех ларать вӑл. Ну, паллах ӗнтӗ, унпа пурӑнма ҫав тери интереслӗ пулнӑ, анчах та эпир унпа нумай ҫӗрте ҫӳренӗ, Атнерпе пӗрле те кайнӑ, Коктебельте пулнӑ. Коктебель, Латви. Одессӑран мӗне карӑмӑр правутпа, Батумине ҫавсем питӗ аса килеҫҫӗ. Хура тинӗсре нумай шыва кӗнӗ. Атнер унта ашшӗ ишме вӗрентрӗ. Атӑлта мар, Хура тинӗсре. Атӑлта кайма вӑхӑт та пулман Ун чухне улттӑра пулнӑ-ши ҫамрӑкрех. Аха, ишме вӗрентрӗ. Кайран вара Атнер питӗ лайӑх ишме вӗренчӗ те Атӑл урлӑ та каҫнӑ мар-и кайса. Кӑкшӑм патӗнче, да. А кунта тепӗр парне кӳмелле кӗнеке пысӑк кӗнеке. Унӑн ҫавӑн пек юлашки ҫулсенчи юлташӗ, вӑл хӑй врач, Турат Ваҫҫи ятлӑскер. Ну, савсем ҫыркаланӑ вӑл. Вара, значит, вӗсем туслӑ пулнӑ, ун патӗнче хӑнара пулнӑ, 60 ҫулне те малтан вӑл ҫав вӑл ҫуралнӑ кӑрлач уйӑхӗнче, 22-мӗшӗнче. Вара ҫав ҫуралнӑ кунне вӗсем малтан ҫавӑнта мӗн тунӑ, паллӑ тунӑ теймӗр. Ну, официаллӑ кунта йӗркипе кунта каярахпа ҫуркунне тунӑ. Вот вара ҫав Курат Ваҫҫи унӑн шӑллӗ пулнӑ ӗнтӗ, Иван ятлӑскер. Вӑл питӗ ҫам пек кӗнекесене, кипӗ кӗнекесене ҫам пек таҫтан шыраса тупса питӗ пухатчӗ вӑл. Вот вара ҫак вара Мильтонӑн ҫухатнӑ тата тавӑрса панӑ чӑтмах. Ҫамрӑк паллӑ англичан поэчӗн поэмине кунта ҫамрӑк чаплӑ кӑларӑм вӑл парнелен. Ҫуралнӑ кун ячӗпе. Ҫак 60 ҫул тултарнӑ чухне. Чеченки кӑларӑм ӗнтӗ. Вот тоже прапор ҫапӑр. Ӑна хӑвартӑмӑр. А ҫав ӑна парнеленӗ кӗнекесем питӗ нумайччӗ вӗсем. Пинитла тӗрлӗ. Пинитла. Да, паллӑ поэтсен, унӑн вӗсемпе туслӑ пулнӑ, вӗсене куҫарнӑ, ҫыхӑну тытнӑ тата ытти те. Вара эпир вӗсене пӗтӗмпех панӑ мӗн Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗн мӗн ӑслӑлӑх архивне. Вӗсем халь унта упранаҫҫӗ. Пурте вӗсем автографсемпе. Ну, вӗсем мӗнле каламалла, ну, ытларах, тен, вӗсем тӗпчевсем валли кирлӗ. Кампа вӑл ҫыхӑну тытнӑ, кампа туслӑ пулнӑ тата ытти те. Ҫавӑнпа ҫав пек турӑмӑр ӗнтӗ. Ну, тата хӑш-пӗр тепӗр мӗн пайӗ патшалӑх архивӗнче ун архивӗн мӗн пайӗ. Ну, хальлӗхе тата пирӗн килте те пур унта унӑн архив япаласем. Мӗн пока вӗсем кирлӗ. Мӗншӗн тесен ку ҫырнӑсен пуххи вӑл пурпӗрех тулли мар вӑл. Кунта пӗтӗмпех кӗмен кунта. Ну, ҫавӑн пек план тӑрӑх вот пулнӑ ултӑ том, ну, ултӑ томпа кӑлартӑмӑр. Анчах та тата пиччемен япаласем пур унта. Атнер, вот эс каларӑн Ленинграда вӗренме кайнӑ Хӗвелтухӑҫ институтне. Эпир тӑрӑх сана аҫу ятарласан та янӑ, е ху кайнӑ унта эс? Ҫук, ну, ку ҫам пек пул. Мӗнле калама, эп хам ун чухне питӗ акӑлчан чӗлхипе интересленнӗ, вообще акӑлчан литературипе. Акӑлчан литературипе тата ытти те эп хама акӑлчан вырӑнне вӗренме кӗрешнӗччӗ. Тоже ҫавӑнтах Ленинград университетех Анчах акӑлчан вӗреннӗ. Ну вара атте каларӗ вӑл акӑлчан чӗлхине пӗлекенсем нумай терӗ вӑл. Вӗсем пире питех кирлӗ мар кунта. Вот. Унта чӑваш историйӗпе ҫыхӑннӑ араб ҫулҫӳревҫисен мӗн пур ҫавӑн пек ҫырнисем, вот вӗсене ҫӗнӗрен хак памалла, мӗн тумалла тата ытти те. Вара вот Тухӑҫ факультетне араб уйрӑмне. Ну, конкурс питӗ очень вӑл, мӗнле каламалла, всем хистенипе унта вӗренме кӗтӗм. Ну, вӗренме унта вӗренме кӗме те унта ҫӑмӑл марччӗ унта пӗр унта 5 ҫын кӑна вилӗҫ. Калав 5 ҫын. Миҫе ҫынран? Вот 10 ҫын пӗр вырӑна 10 ҫын пулнӑ. Эп вӗренме килнӗ чухне. Вот араб уйрӑмне шӑпах. Унта факультет вӑл пысӑк мар вӑл. Унта кашни ҫул илеҫҫӗ 60 ҫул, 60 ҫын. Унта 12 уйрӑм. Араб калорфилологи, араб историйӗ, япон чӗлхи унта, китай чӗлхи, ну тата ыттисем те. Вот кашни уйрӑмра, кашни ушкӑнра 5 ҫын кӑна. Вот. Ну, вӗренме питӗ йывӑрччӗ, паллах ӗнтӗ, ну, ҫапах та ун пек, ун пек вӗренме пултартӑмӑр. Вот вӑл пырса ҫӳретчӗ Ленинграда, пӑхатчӗ, мӗнле вӗренеп унта, тата ытти те унта. Преподавательсемпе, вӗрентекенсемпе калаҫнӑ. Тата ытти те. Кайран эсӗ салтака каймалла чухне вара Египетре пулнӑ Ну, пек мар. Эпир унта ун чухне студент пулнӑ. Пире, ну, ун чухне пирӗн мӗн Совет ҫарӗ темелле ӗнтӗ Египетра питӗ нумай пулнӑ унта тӗрлӗ салтаксем, генералсем таранах пӗр кун яхӑн пин ҫын пулнӑ. Вара куҫаруҫӑсем кирлӗ пулнӑ. Вара пире пӗр тӑваттӑмӗш курсра вӗреннӗ чухнех мӗн ятарласа илнӗ. Малтан эпир пулнӑ Астрахань Астрахань тӑрӑхӗнче унта мен арабсене вӗрентнӗ нумай калала ҫӗр тата сывлӑш ракетӑсемпе пеме. Эпир вӗрентмен ӗнтӗ, эпир куҫарса пынӑ, куҫарнӑ ӗнтӗ. Вот унта пулнӑ пӗр миҫе пӗр 5 уйӑх пулмалла. Кайран вара пире Египета ячӗҫ уже. Унта пулнӑ. Ҫакна север вышка. А, ку, ну, ку унӑн вот питӗ халӗ шел пулин те вӑл ӗнтӗ ҫук ӗнтӗ вӑл Петр Николаевич Чичканов. Пирӗн Украина, Украинӑра хӑйне евӗрлӗ чӑваш элчи пулнӑ вӑл. Ӳнерҫӗ, ҫыравҫӑ, Ҫеҫпӗл пултарулӑхне нумай тӗпченӗ, нумай ҫӗнӗ япаласем тупнӑ Ҫеҫпӗл куна вӑл ӳкерсе панӑ Атте сӑнӗ кунта сухалпа, Кубӑна кайса килнӗ хыҫҫӑн. Сухал ӳстернӗ вӑл. Кубӑран килнӗ хыҫҫӑн. Фидель пек, Фидель Кастро пек, темскер пек. Вот вара ку ҫемье ӳкерчӗк. Чичканов ӳкернӗ. Чичканов ӳкернӗ. 62-мӗш ҫулта Шупашкарта. Вӗсем питӗ туслӑ пулнӑ. Нумай ҫырусем ҫырнӑ пӗр патне яланах тӗл пулнӑ. Вӗсем паллашнӑ чи малтан 1952 ҫулта пулмалла. Пирӗн кунта делегаци ушкӑнӗ кайнӑ Ҫеҫпӗл умне, вилтӑпри ҫине. Вот вара ҫавӑн пек Ҫеҫпӗл урлӑ, ҫав Чичканов урлӑ, Хусакай урлӑ ҫавӑн пек Украинӑпа чӑваш ҫыхӑнӑвӗсем питӗ лайӑх аталанса пынӑ темелле ӗнтӗ. Вӑл Тычинӑпа маларах та 30-мӗш ҫултах мен паллашнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Ну, Тычина вӑл питӗ паллӑ. Ҫамрӑк сӑвӑҫ пулнӑ. Тычина, Максим Рыльский, Борислав Степанюк, Платон Воронько, ну, нумай туссем пулнӑ тренером. Вот Петр Петрович ӗнтӗ вӑл хӑй автор паллах, тата унта нумай куҫарнӑ вӑл. Куҫарнӑ. Вот ҫав куҫарусем пирки. Куҫарнӑ нумай, да. Ну, чи паллӑ куҫарусем паллах ӗнтӗ унӑн мен Евгений Онегин калӑпӑр, Пушкинӑн. Малтанхи вариант тухнӑ 37-мӗш ҫулта, ну, коронна юсаса, ҫӗнетсе вӑл, ну, Ҫамрӑк тулли вариант тухнӑ 57 ҫулта. Ну вот, анне каларӗ ӗнтӗ ҫак Грибоедовӑн Забыла инкек комеди темелле ӗнтӗ. Тата ӗнтӗ вӑл ӗмӗтленнӗ куҫарма Пӑлхар поэзийӗ нумай куҫарнӑ. Христа Ботевӑн пӗтӗмпех еткерлӗхне тата ытти поэтсене Марангозов унта Марангозов сӑмах май калас вӑл пирӗн Нарспине куҫарнӑ чӑваш пӑлхарла. Вара, ну, пӑлхарпа ӗҫне нумай куҫарнӑ. Веселин Ханчев унта, ну, питӗ нумай. Ламар, паллах ӗнтӗ, тата ыттисем те. Дмитрий Панайотов, ну, нумай пӑлхарсем. Юлашки тапхӑрта вӑл куҫарма ӗмӗтленнӗ ҫав Вепки Скалосани, тигр тире тӑхӑннӑ паттӑр Руставерин мӗнне, вилӗмсӗр поэмине ятарласа грузин чӗлхине вӗренме пуҫланӑ. Ну, питех, может, вӗренеймен тен. Виҫӗ сыпӑкне, малтанхи виҫӗ сыпӑкне куҫарнӑ. Ну, шел пулин те, пӗтӗмпе куҫарма ӗлкӗреймен. Ну, Блок союзне куҫарнӑ, Ахматова союзне, вырӑс поэчӗ нумай, Сергей Лермонтов, тата ыттисем. Вот, пӑлхар поэчӗсем каланӑ пулӑттӑм. Вӗсем тӗп вырӑнта темелле ӗнтӗ. Ну, тата ытти тӗрлӗ тӗнчери поэтсем. Вот хӑй вӑхӑтӗнче Ун чухне Мускавра пулнӑ Совет ҫыравҫисен иккӗмӗш съезчӗ пулнӑ, 54 ҫулта. 1954 ҫулта. Вот ҫав, ҫав съезда килмелле пулнӑ тӗрлӗ ҫӗршывсенчен, ну, хӑна шучӗпе ӗнтӗ паллӑ мӗнсем, сӑвӑҫсем, ҫыравҫӑсем. Вӑл ятарласа вара ҫавӑн пек кӑларать, ну, хӑйне евӗрлӗ пӗчӗк антологи темелле, тӑван сасӑсем ятлӑскер. Вара унта пӗтӗм ҫак хӑнасен, килмелли ҫынсен вообще паллӑ, ун чухнехи паллӑ поэтсен сӑввисене куҫарать унта, ну, чӑвашла вара унта парнеленӗ вӑл. Нумай ҫынпа паллашнӑ. Назым Хикметпа, Жорже Амадупа тата ыттисемпе те ҫак Луи Арагонпа унта тата ытти те. Вот кам килнӗ унта ҫав, ҫав съезда, вот ҫав ҫынсемпе. Ну, кайран та ҫыхӑнусем вӗсемпе тытнӑ. Назым Хикметӑн сӑввисене куҫарнӑ вӑл. Унчченех. Булан. Вера Кузьминична, вот эсир нумай пулмасть Турцине кайса килнӗччӗ. Турцине кайса килнӗччӗ нумай пулмасть. Каласа пар-ха тархасшӑн. Ӑҫта пулнӑ эсир, мӗнле? Ой, халь. Ну, Турцинче икӗ хутчен пулнӑ эпӗ. Пӗррехинче курма кайса килнӗ, тепринче вара Хура чӗкеҫ спектакльпе кайнӑ. Вот унта ҫулсерен ҫав пек фестивальсем иртетчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери театрсене пуҫтарса хӑйсен спектакльсене кӑтартатчӗҫ. Анчах та вылямалла урамра е унта паркра, е кӗпер ҫинче, е кӗпер айӗнче. Эпир кӗпер айӗнче вылярӑмӑр хамӑр хура чӗкеҫе. Ну, паллах, пӗр-пӗрин патне эпир питӗ курма ҫӳреттӗмӗр ӗнтӗ, ытти халӑхсен мӗнне те. А кунта он кусемпе гостиницӑра паллашнӑ та эпир вӗсем патне кайма карӑмӑр. Ку Африкӑран. Вара вӗсем пирӗн пата ҫав пек курма пычӗҫ. Питӗ туслашса кайрӑмӑр. Вон ак мӗн а кунта фестивальте а ку пирӗн хура чӗкеҫ ҫав пек эмблема ҫав пек афиша. Ун патне эпир Иван Ивановпа сӑн ӳкертӗмӗр. А ку кунта юлашкинчен тӗлпулу пур, пур ҫӗршывран та тӗлпулу пулса иртрӗ. Кусемпе эпир паллашнӑ та, вӗсемпе даже ҫав пек ташласа илтӗмӗр ӗнтӗ. А кунпа мӗнне бубина ҫапать вӑл. Мана аккуна подарить турӗ. Тӑхӑнса лартни. Хура чӗкеҫ вылянӑ ун чухне. Вот ҫав пек питӗ кӑмӑллӑ, халь те асӑна ҫав пек вот. Кайран вара пур театрсемпе пӗрле ҫав пек проход ҫине лартрӗҫ те юлашкинчен уйрӑлу ҫав пек ӗнтӗ. Проход ҫипе эпир наш тинӗсе ҫав пек кайса килтӗмӗр. Мӗн пӗтӗм халӑхсемпе пӗрле. Унта чӑвашла та юрларӑмӑр, унта Африкӑсем, африкансем те унта юрларӗҫ хӑйсен юррисене. Ну, в общем, вот ҫав пек питӗ асра юлчӗ вӑл тӗлпулу. Хура чӗкеҫ ҫинче кӑшкаласа паратӑр. Хура чӗкеҫ ҫине кӑшкаласа пар-ха, мӗн ҫинчен унта пырать калаҫу? Вот пирӗн ҫамрӑк драматург Борис Чиндыков ятарласа ман валли ҫак Хура чӗкеҫе ҫырса пачӗ. Хура чӗкеҫ вӑл мӗнте тӗрлӗ амӑшӗнчен пуҫтарнӑ сӑнар вӑл. Вӑл хӑйӗн ӗмӗр, темиҫе ӗмӗр пурӑнса ирттерет. И ҫав мӗнле хуйхӑ-суйхӑ пулнӑ, мӗнле савӑнӑҫ пулнӑ, веҫ ҫавна кӑтартса панӑ. Чӑваш халӑхӗн мӗнле асаплӑ кунсем пулнӑ, веҫ ҫавна ҫав хура чӗкеҫре пур. Вӑл ӗнтӗ чӑваш хӗрарӑмӗн кун-ҫулӗ тесе калама пулать унта. Вӑл мана питӗ килӗшет, ӑна эпӗ Мускавра та вылянӑ те икӗ хутчен. Кунта, паллах, чылай, ну, ӑна выляма ҫав тери мӗн калас, вӑй-хал кирлӗ. Ӑна вӑй-халсӑр выляма ҫуккӑ. Халь вара ҫул иртнӗҫемӗн, ну, пурпӗрех эпӗ ҫав Хура чӗкеҫрен 15 минут ҫав пек композици тунӑ. И ҫавна вара пур тӗлпулусенче те выляп. Но сӗре маршрутпа питӗ талантливый ҫырнӑ. Борис Калас пулать, кунта, унта вылякан. калакан пӗр ҫын кӑна. Ку монодрама. Ӑна калаҫҫӗ пӗр актерӑн спектакль теҫҫӗ. Театр одного актера вырӑсла. Чан пек пулса ҫитнӗ. Ытти артистсем пурӑннӑ, но анчах вӗсем сӑмах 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 мӗн каламаҫҫӗ вӗсем. Вӗсем ташлаҫҫӗ унта, темскер унта, анчах унта юрлаҫҫӗ. Вот, ну, вӗсен сӑмахӗсем ҫук. Ку ятарлӑ, ятарласа Борис Черников вот анне валли ҫырнӑ ҫав пек моно пьеса темелле. Музыки питӗ лайӑх. Музыки Казакова, Николай Казаков. Ташшисем унта ташшине кам лартнӑ? Ташшисене кам лартнӑ? Ташшисене кам лартнӑ? Ташӑсем унта Ташшисене мӗн лартнӑ? Нянина. Нянина Люда. Люда лартса. Хӑватлӑ ташӑсем унта. Темчечкерсем пек пачах урӑхла. Вот ӑна эсир вылянӑ чухне миҫе ретчӗ вылярӑр эсир пӗрремӗш хут? Вӑл ун чухне улттӑмӗш ҫулта-и вӑл? Унччен-ха. Унччен маларах пуль. Унчченрен. Маларах пуль. Те пилӗкмӗш, пилӗкмӗш ҫул. Пилӗкмӗш ҫулта ҫул. Вӑл пӗр виҫҫӗмӗш ҫулта, наверное. Или виҫҫӗмӗш ҫулта. Икӗ виҫҫӗмӗш ҫулта. Ӑна юбилейре вылярӑм. Ну, кайран вара пӗччен те вылярӑм Мускавра. Питӗре кайса вылясшӑнччӗ, вот нимӗн пулмарӗ. Вера Кузьминична, хай мӗнле пурӑнатӑр, каласа парӑр хӑвӑр пурнӑҫа. Ой, хай, мӗн пурӑнӑҫӗ халь. Мӗнле вара? Эсир ӗҫлетӗр. Сире эсир тулли пурнӑҫпа пурӑнатӑр. Кӑшт кӑна каласа парӑр кашни. Артист хоть темиҫере пулсан та вӑл выляма ӗмӗтленет вӗт-ха. Рольсем сахал халь. Ну ӗнтӗ ҫавах сценӑсене тухкалап. Но чи килӗшекенни мана, мана тепӗр чух чӗнеҫҫӗ. Эстрада юррисем чӗнеҫҫӗ хӑйсемпе тухма. Вот халь нумаях пулмасть. Кам Зинаида Воронова чӗннӗччӗ. Вӑл чӑваш костюмсене ҫав пек ӑнлантарса парать, мӗнле костюм хӑҫан тӑнмалла. Вот ҫавӑнта унта чӑваш сӑмахӗ, чӑваш юрри, чӑваш костюмӗ. Ҫавӑн пек вӑл проектпен. Вара питӗ лайӑх иртет. Вӑл костюмсене ӑнлантарса парать. Хушӑран пире тӑвап та эп Хусанкай сӑввисене вуласа парап. Унтан юрӑҫсем чӑвашла юрласа параҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек проект пурччӗ пирӗн. Питӗ халь те пур-ха вӑл. Вот ҫавӑнпа ҫав мана питӗ килӗшет. Ну, театрта сахал вылянӑ пирки питӗ хаваслансах каяп чӗнсен мана. Чӗнсен паллах. Аван. Вара Унта вара хура чӗкеҫрен те выляп тепӗр чух. Хамӑн тата курман-мӗн. Амӑшӗн сӑмахӗ Николай Терентьев ҫырнӑ. Ҫав вӑрҫӑ пӗтсен ывӑлне кӗтсе илеймен ҫинчен амӑшӗн сӑмахӗ. Ӑна вулап. В общем, хама ҫав пек лӑплантарма тӑрӑшап. Хусанкайсем вӗсене. Хусанкайсемпе телеюрисем тӑрӑх композици пур. Митта Ваҫлеев та. Халӗ ыйтсан вуласа паратӑр пӗр-пӗр сӑвӑ Хусанкайне? Халӗ. Э, тӳрех вуласа паратӑр, хатӗр-и? Ай-ай, кайӑн калаҫ калаҫ. Тилли юррисенчен. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Ман тӗлтен ҫанталӑк ҫурма ҫутӑ, ман пурне те ахӑр курмалла, шуррине хурисӗр курма ҫук-тӑр. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Кӗвӗҫӳ те пулӗ, ӳкӗнӳ те. Кӗвӗҫӳ те хыҫлӑ чӗрене. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Эп пӑртак чӑваш ятне ҫӗклесшӗн, ман юман пулса кашламалла. Хунавра эп тивӗҫ пиҫӗхмешкӗн. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Аван. Атнер халь сан мӗнле пурнӑҫсем каласа пар. Ну, мӗнле каламалла? Ӗҫсем нумай ӗнтӗ вот тӗрлӗ Вот халӗ ларап Ҫеҫпӗлпе-ха пӗр кӑлартӑмӑр хӑй вӑхӑтӗнче Нарспи. Константин Иванов Нарспи поэма ҫӗршыв тӑрӑн чухне ҫавӑн пек ярӑм пуҫларӑмӑр литература палӑкӗсем ятлӑ. Вара унта Нарспи. Унӑн мӗнле капла сӑнарӗ пӗтӗмӗшле унта ӳнерте, унта драмӑра, музыкӑра, таҫта унта тӗпчевре унта мӗнле палӑртать. Кунта халь Ҫеҫпӗлпе ҫӗнӗ кӗнеке пулмалла. Ҫеҫпӗл мӗнле капла тӗрлӗ ӳнерҫӗсен куҫӗпе унта музыкӑра, унта кинора калпӑр унӑн сӑнарӗ. Тата ытти мен тӗпчевре каллех ӗнтӗ. Вӑл ҫав пек кӗнеке пулать вӑл, вырӑсла, чӑвашла Тӗррупалӑк вӗсен иккӗмӗш кӑларӑмӗ. Тупа ларап. Айхипе ман тоже вот кӗнеке тумалла, ну, нумайӑшне тунӑ-ха, ну, тата тумаллисем пур ӗнтӗ. Вӑл ӗнтӗ паллӑ ҫынсен пурнӑҫӗ ҫав ярӑмпа тухмалла ҫав кӗнеке. Унта та нумай ӳкерчӗксем пулмалла, унӑн сӑввисене тишкерӗвӗ, лантарӑвӗ, вырӑсла ҫырнисен, чӑвашла ҫырнисен тата ытти те. Вот эп каласшӑн ҫак Хусанкай хыҫҫӑн ҫапах та чӑваш культурине, чӑваш сӑмахне тоже тӗнче тӑрӑх саракан вот вӑл ман шутпа все-таки Айхи пулнӑ. Унӑн вӑл хатӗрленӗ чӑваш поэзийӗн антологийӗ вӑл тухнӑ ЮНЕСКО енӗпе тухнӑ вӑл акӑлчанла, французла, итальянла, шведла, ну, уйрӑм пайсем нимӗҫле те тухнӑ, венгрла та тухнӑ вӗсем. Ҫавӑнпа та вӑл та нумай тӑрӑшнӑ вӑл, мӗнле калама, ну, хӑй те пулнӑ вӑл. Ҫапах та Хусанкайӑн, мӗнле калама, вӗренекен те пӗлнӗ, хӑйне евӗрлӗ. Вӑл ӗнтӗ Хусанкай пулнӑ уншӑн хреснашшӗ тем темелле. Вӑл пӗрремӗш сӑвӑ кӗнекине хатӗрленӗ чухне, Аттесен ячӗпе ятлӑччӗ кӗнеке, 1958 ҫулта. Вара унта ҫырнӑ Геннадий Лисин автор тесе. Вара мана те пулнӑ редактор, ҫав кӗнекен редакторӗ пулнӑ. Вара вӑл калать, кумӗлле хушамат тет, вӑл поэт хушамачӗ. Мар вӑл тет, сан тет, темскерле таврашнӑ йӑх ячӗ мӗнле? Мӗнле унта пулмалла. Вӑл каларӗ вот Айхи, вара ку чӗрсе пӑрахнӑ ҫав Лисина, вара Айхи. Так что ят панӑ пулмалла. Вот. Атнер, эсӗ ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш президенчӗ тата унсӑр пуҫне ӗнтӗ тӗнчери хутшӑнма халӑхсен ассамблейинче яланах ӗнтӗ хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та вот хӑйне евӗрлӗ калӑпӑр, пире куракан тӗрӗк халӑхӗсене, телекуравҫӑсене мӗн каланӑ пулӑттӑнччӗ эс халь? Ну, ӗнтӗ эп халь ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ ӗҫӗпе ӗҫ пуҫланнӑ вӑл ӗнтӗ Пине тӑршшӗ иккӗмӗш ҫулта, юпа уйӑхӗнче, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш кунӗсенче ҫам ирттернӗ кунта питӗ аслӑ пуху. Унта пин ытла пулнӑ делегат, тӗрлӗ ҫынсем, Андриян Николаев ун чухне, Америкӑран, унтан, кунтан тӗрлӗ, ну, Раҫҫей Федерацийӗнчен пӗтӗм кӗтессенчен, ну, пӗтӗм Совет Союзӗнче, Украинӑран, унтан, Казахстан тата ытти те. Вот, вара ҫавӑн пек Ну, унӑн тӗллевӗсем паллӑ, паллах ӗнтӗ. Ҫав сапаланнӑ чӑваш халӑхне ну, ҫавӑн пек пуҫтарасси, тӗрлӗ ҫавӑн пек пӗтӗм чӑваш халӑхне тивекен ну, проектсене сӳтсе явасси, вӗсене хатӗрлесси тата ытти те. Ҫыхӑнусем ҫавӑн пек йӗркелеме унта. Может быть, ҫав тӗллеве те, ну, пурне те мар пулсассӑн та тӗллевсене пурнӑҫланӑ ҫав Чӑваш наци конгресӗ. Халь вӑл кӑштах сӑнлӑ вӑл, пулса кайнӑ вӑл нормалла, урӑхла самана, урӑхла вӑхӑт, вӑл урӑххине тӗне ыйтать. Вот ун чухне ҫапах та пирӗн пулнӑ политика тӗллевӗсене те лартнӑ Чӑваш наци конгресӗ халь ун пек вӑл политикӑпа ҫыхӑнса кайман. Ытларах культура, ҫутӗҫ ӗҫӗпе темелле ӗнтӗ ӗҫлет. Ну, вӑл та кирлӗ япала, ман шутпа. Ну, ун чухне вӑхӑчӗ чӑнах та урӑхларах пулнӑ. Нумай ялсене тума пултарнӑ эпир, тен, пурне те мар, тепӗр хут калатӑп, но анчах та тӑрӑшнӑ. Темскерле ну, ӗҫченерен темле хускану, темскер турӑмӑр эпир ҫав халӑх хушшинче, ман шутпа. Вот хальхи вӑхӑтра, калӑпӑр, пирӗн халӑх проблемисенчен чи ҫивӗч тӑракан ыйту мӗнле ыйту шутлатӑн чӑваш синеминче? Вӑл паллӑ ӗнтӗ, вӑл халь юлашки ҫыра пулчӗ. Бір каллех чакрӑмӑр. Каллех чакрӑмӑр. Ҫав. Вӑл ӗнтӗ ҫав халӑх чакни мар эп шутлап та унта. Ну, ачасем ҫуралаҫҫӗ, анчах вӗсем ҫырнаҫҫӗ, калӑпӑр, чӑваш мар, ну, вырӑс-и, такам унта, пӗлмест унта, кам ҫырнаҫҫӗ унта. Халь тем более ирӗклӗ халь. Хоть француз ҫырма пултарнӑ, хоть англичан ҫырма пултарнӑ. Вот ман шутпа вӑл кулӑшла. Кунта тӗпчӗкле урӑхларах япала пулмалла. Енчен те сана ашшӗ-амӑшӗ чӑваш, ну, ну, Паллах, ӗнтӗ сан чӑваш ҫырмалла. Вот ҫав мӑшӑрпа демографи темелле ыйтӑвӗ. Ну, вӑл демографи ыйтӑвӗ кӑна мар ӗнтӗ, вӑл хӑйне евӗрлӗ наци ӑнланулӑхӗ, хӑй ӑнланулӑхӗ чакать, чакса пырать. Ну, ҫав япала. Уйрӑмах ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра ҫак глобализаци те тепӗр темскер ҫилесем кунта пӗтӗмпех унта ҫынсене пӑтратаҫҫӗ, ҫыхӑнтараҫҫӗ та ытти те ҫав хӑй тӗллӗнлӗхне, ҫук, нацилӗхне, ҫын ҫапах та чӑвашлӑхне таҫта шалта ӑнланса илме, темскер ҫав ҫавӑн валли кирлӗ мӗнле калама, ҫавна хистекен темскер япаласем. Ну, вӗсем что-то курӑнмасть-ха пекех. Хальхи пурнӑҫра. Е ҫынсем пеккисем ҫук, пӗлместӗп. Ну, калаҫӑва вара вӗҫлесе пыратпӑр пуль, халь пире литература музейне кайса тата вара парнесем куратпӑр. Тата калас кӑмӑл пур-и? Ну, хальхи тавтапуҫ. Вара халь эпир литература музейне каятпӑр. Это кофе ӗҫетпӗр-и? Кофе. Чуплы, каяр, наверное, ӗҫтӗлар. Кофе куда, куда шло было сейчас? Кофе мар. Мӗн ятлӑ пӗлмесен мӗнле калаҫҫӗ вӗсене? То ли Родопский чуваш пӑлхарсем ӗнтӗ. Родопский болгары, да? Да, вроде бы, ҫав пек. Ну, ҫак Денисов книгине пӑх унта, унта ҫырнӑ, вӗсем патне ҫӳренӗ вӑл. Кофе ҫитнӗ чей. Чей, чей. Чей? Кофесем кайӑк ӳкертӗн? Ӳкертӗм, ӳкертӗм. Митта Ваҫлейпе илтӗн? Ага, Митта Ваҫлейпе Радуг хӗрринче. Кӑна Верук ӳснӗ ӳкернӗ. Ӑнланман, Вера юратнӑ Ну, вӗсем параҫҫӗ вӗренӳ. Еферик пара таркаш, куман япали мар. Ӑнлантӑм. Вӗсем питӗ мӗн хӑраҫҫӗ мӗнле авторский право темскер. Ӑнланмалла, паллах, вӗсен. Унта пирӗн вӗт вӑл пӑхмасть те, унта вӗсем питӗ закон ҫинче тӑраҫҫӗ вӗсем. Пирӗн вӗсен, конечно, мӗн. Катя Ку художник Макаров пурччӗ ҫав Шӳтлесе, шӳтлесе ӳкернӗ, халь хӑҫантанпа ҫав мӗне усӑ кураҫҫӗ. Просто ҫав пек тӗл пултӑмӑр та Хусанкай патне питӗ нумай юлташӗсем ҫӳретчӗҫ. Уйрӑмах Митта Ваҫлейӗ нумай пыратчӗ. Вара пӗрре ҫав пек уҫӑлса ҫӳретпӗр, Атӑл хӗрне карӑмӑр. И вара ман Зоркий ятлӑ фотоаппарат пурччӗ. Пӗчӗккӗскер. И ахаль шӳтлесе ӗнтӗ ҫав пек ӳкереп ӗнтӗ пӗрмаях. Акӑ Митта Ваҫлипе Хусанкай пыраҫҫӗ Атӑл хӗрринче. Унта тепӗр кадр пурччӗ. Нонна Кирилловна, Митта Ваҫлейӗн арӑмӗ. Вот ҫав пек шӳтлесе ӳкресе пӗр ҫав пек темҫе питӗ нумай кадр турӑм. Ҫав сӑнӳкерчӗсене паян кун та усӑ кураҫҫӗ. Мӗнле маттур тепӗп хама часне ӳкернӗшӗн. Вот халь паян кун та ҫав пленкӑран ҫав сӑнӳкерчӗкне усӑ кураҫ. Нумай Ӳкере пуҫларӑм. иртмерӗ. Митта Ваҫли ҫӗре кӗчӗ. Питӗ чирлӗ пулнӑ пирки. Йод халь шутлап та юрать ҫав чухне ӳкерсе юлнӑ. Вот истори валли асӑнмалӑх юлчӗ. Ҫав пек. Тӗрӗс. Тав. Ҫак сӗтел хушшинче Хусанкай сӑвӑсем ҫырнӑ. Ку чӑн-чӑн Хусанкай сӗтелӗ. А ку пукан ҫинче ларса ҫырнӑ вӑл. Вӑл яланах эпир ҫывӑрсан ҫӗрле ӗҫлетчӗ. Кил кунтатне. Ҫак вӑл Хусанкай сӗтелӗ. Ҫак сӗтел хушшинче сӑвӑсем ҫырнӑ Хусанкай. Вӑл яланах ҫӗрле ӗҫлетчӗ. Эпир килте ҫывӑрсан пурте, ҫывӑрса кайсан вӑл вара ӗҫлеме ҫырма пуҫлатчӗ. Ак ку ҫак машинкинче пичетленӗ вӑл сӑввисене. Ку ҫак мӗне вӗсене эп илсе панӑ та ҫуралнӑ кун ячӗпе. А ку ҫак лампа яланах пулнӑ ун, яланах ҫавна ҫутатчӗ те ӗҫлетчӗ. А ку мӗнсем хӑй ҫырнӑ сӑвӑсен черновикӗсем да ведь. Ну, ҫавӑн пек, да. Мӗн Павло Тычина парнеленӗ мӗн ваза Шевченко сӑнӗпе. Ку паллӑ чӑваш художникӗ Моисей Спиридонов, анне ентешӗ, сӑмах май каласассӑн, ну вот мӗн 50 ҫул тултарнӑ чухне парнеленӗ ҫавӑн пек сирень мӗн ятлӑ ӳкерчӗк. А кунта ҫак вӑл Пӑлхар, Пӑлхартан илсе килнӗ. Ку ҫак эрех ӗҫмелли. Эрех ӗҫмелли, да. Ак ҫапла Чейник тата мӗн пӗчӗк чашӑксем. Паллах, кунтан эпир эрех нихҫан та ӗҫмен. А ку ҫак, ак ҫак, мӗн, мӗн, Чичканов парнеленӗ Украинӑран илсе килнӗ. Вот. Вот кунта икӗ сӑн, Пушкин тата Ленин. Вот вӗсене парнеленӗ дедушкинсем. Тоже юбилей ячӗпеле хӑй вӑхӑтӗнче. Кунта тата мӗн? Пианино таянса тӑрам. А, ну, пианино малтан мана пасламби, Ленинградра, халь Санкт-Петербургра пурӑннӑскер унпа каланӑ ӗнтӗ. Кайран мана вӗрентме пуҫланӑ, эп питех чутӑ вӗренеймерӗм. Юратмастӑмччӗ ҫав ӗҫе, так пулчӗ вӑл. Вот, ну, пианино вӑл та Ленинградра тунӑскер, Хӗрлӗ Октябрь ятлӑ. Вот. Кунта атнер вӗренме пуҫланӑ та, но кӑмӑлне кайман та, ниепле те вӗренеймерӗ выляма. Ну, вӗренес килмен. Мӗн кассен, ирӗксӗр вӗрентме ҫук. А ку туя. Ку туя, хӑйӗн туйи, ну, туйисем нумай пулнӑ. Ку вӗсенчен пӗри ӗнтӗ тейпӗр. Тӗрлӗ туясем пулнӑ унта. Парнеленӗ, хӑй илнӗ, ну, кирлӗ пулнӑ Эдуардсен. Хӑйне вӑл уксахлама тытӑнсассӑн Байронпа танлаштараҫҫӗ. Байрон та уксах пулнӑ. Ну, вӑл шӳтлесе паллах ӗнтӗ. Ну, ҫавӑн пек. Чӳрече карри пирки Вера Кузьминична каларӗ. Да, чӳрече каррисем. Ага, вот ҫак чӳрече каррисем. Пин тӗрӗ ӑсти Екатерина Ефремова пурччӗ. Вӑл пин республикӑра чи паллӑ, чи ӑстасенчен пӗри. Ҫак Катя Ефремова туса панӑ ҫак чӳрече каррине питӗ хитре тӗрленӗ. Ну, кунта тӗрлӗрен хисеп грамотисем, тӗрлӗрен унта тӗрлӗ самант, самантпа ҫыхӑннисем. Кунта калӑпӑр ӑса пула инкек кӗнекен кӗнеки. Вот ҫав ане мӗн каланӑччӗ вӗсен диплом спектаклӗ пулнӑ, шӑпах ҫав мӗн Грибоедовӑн мӗн комеди тӑрӑх. Ну, кунта вот пӑлхарсем те пурнӑҫран урӑлса кайнӑ хыҫҫӑн кӑларнӑ ҫав пек мӗн, ну, вӗсем жалейка теҫҫӗ, некролог тетпӗр ӗнтӗ. Асӑну сӑмахӗ. Ҫав питӗ юратса, тӑрӑшса ҫырнӑскер. Вот кунта унӑн юлашки сӑввисенчен пӗри. Ку ӗнтӗ Василий Георгиевич Егоров пирӗн пулнӑ паллӑ чӗлхеҫӗ. Вӑл шӑпах ӗнтӗ 90 ҫул пултарнӑ. Вот вара ҫав ятпа кунта ҫырнӑ тӑватӑ йӗрке. Ну, чи юлашки ун йӗркисем пулнӑ аннепе ҫыхнӑскер пулнӑ. Вот. Кусем маларах кӑштах ҫырнӑ. Ку Пӑлхартан. Ку Пӑлхартан каллех. Ку Пӑлхартан. Ку Пӑлхарла тухнӑ. Пӑлхар, Пӑлхартан. Ку Пӑлхар книги тухнӑ он. Пӑлхарла тухнӑ книги. Ку Украинӑра салам тоби Украина. Украинӑра. Да, Украинӑра. Ну, кунта тӗрлӗ. Ку ҫырнисен пуххин пӗрремӗш томӗ, суйласа илнисен пӗрремӗш томӗ. Вот ҫавӑн пек Дуслар пӗлен тутарла кӗнеке. Вӑл хӑй тутартан та, ну, тутар тӑрӑхӗнчен тейпӗр. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫав ҫамрӑк куҫне вӑл Хусанта вӗреннӗ ӗнтӗ, паллах, ӗнтӗ ҫав Хӗвелтухӑҫ институтӗнче. Малтан техникум пулнӑ, кайран Хӗвелтухӑҫ институчӗ. Паллӑ пирӗн паллӑ ӑсчахсем патӗнче Никольский Николай Васильевич, Шмарин Николай Иванович, Гурий Иванович Комиссаров-Вандер унта, тата Василий Георгиевич Егоров, ҫавна ӑна питӗ хисеплеҫҫӗ те, ӑна вӗрентекен тесе яланах мӗн калатчӗ. Вот. И вара тутар поэчӗсемпе туслӑ пулнӑ, кайран та, ну, ун чух, ҫирӗммӗш вӑтӑрмӗш ҫулсенче ун чухне Адель Кутуй, Хасан Туфан, Илле Такташ, Тукташ, Такташ. Вара ҫав кайран уже урӑх ҫӗнӗ ӑру, ҫӗнӗ ӳсӗм, Заки Нури калӑпӑр тусӗ пулнӑ. Вот вара вӗсем ҫӗнӗ кӗнеке пухса кӑларнӑ, туслар пӗлен, туссемпе пӗрле. А ку? Ку Шевченко медалӗ. Вӑл Шевченко юбилейӗ пулнӑ чухне ҫӑраллӑ ҫул пулас. Вара пӗтӗм тӗнчери Украина ҫыннисен ну, хӑйне евӗрлӗ форум, конгресс пуҫтарӑнать. Но ман атте Шевченко судне куҫарнӑ та заповед уйрӑмах ун паллӑ сӑввине. Вот пора ӑна чӗннӗ те вара ҫавӑн пек вот хисеп, хисеплӗ медаль ӑна мӗн панӑ ун чухне. Вӑл пинте тӑршшӗ 50 ҫук 64 ҫулта пулнӑ пулас. Шварца пулсассӑн. Вот ку ман атте ҫуралнӑ ҫурт тейпӗр. Халь вӑл ҫук ӗнтӗ ялта. Халӗ те улӑмпа витнӗскер, вот мӗн виҫӗ кантӑклӑ пӗчӗк ҫеҫ. Халь унта ҫук, унта халь ун вырӑнне лартнӑ унта чӑрӑшсем унта халь ӳсеҫҫӗ. Халь вӑл ҫук. Ку шкул, вӑл вӗреннӗ шкул. Вӑл кивӗ шкул. Халь вӗсем ҫӗнӗ шкул туса хунӑ унта. Вот ун мӗн вӗрентекенӗ Наталья Яковлевна Яковлева. Ӑна питӗ хисеплетчӗ вӑл. Вӑл хӑй Иван Яковлевич Яковлевӑн мӗне вӗренекене пула Чӗмпӗр шкулӗнче вӗреннӗ. Каран вӑл пулнӑ эсерка, ӑна янӑ, ну, мӗнле калама, ссылкӑна ӗнтӗ. Ҫак Сӗрме ялне вӑл питӗ тӗттӗм кӗтес пулнӑ чухне. Унта чукун ҫулӗ ҫук, вообще ҫулсем пулман ун чухне. Атӑлтан инҫе вӑл, питӗ 50 ҫухрӑмра. Вот вара янӑ, ну, питӗ ӑслӑ ҫӗмӗк мӗн ҫын. Вӗсем тӗрлӗ шкулта вӗреннӗ чухне Ну, атте ҫырнӑ кайран ӗнтӗ. Тӗрлӗ инсценировкӑсем тӑватчӗ, темскер унта Тургенев мӗннинче куҫарма пуҫтарнӑ. Тепскерле алӑпа ҫырнӑ журнал кӑларнӑ. В общем, питӗ вӗсене хӑнӑхтарса янӑ пултару ӗҫне тейӗпӗр. Ҫак Наталья Яковлевна Яковлева. Ну, тата мӗн кунта? Ну, ку асанне. Кунта вот ун пӗрремӗш сӑвӑ кӗнеки Уярсан ятлӑскер, 1928 ҫулта тухнӑ. Вот кунта ун сӑнӗ те. Телеюрӑсем, Аслӑ чӗре. Ну, кунта тӗрлӗ писательсемпе тӗрлӗ пухусене унта, съездсене хутшӑнни унта, да, тете. Ну, вӑл хӑйне евӗрлӗ поэт кӑна мар, патшалӑх мӗнле калас ӗҫчен те пулнӑ вӑл. Депутата суйланнӑ темиҫе хут. РСФСРӑн Аслӑ Канашӗн депутачӗ пулнӑ вӑл пӗр тапхӑр. Унпа та ӗҫленӗ. Вот кунта значокӗ кунта пур. Тата калать ҫак чӑваш ҫыравҫисен мӗнне ертсе пынӑ пирки. Ну, чӑваш ҫыравҫисен мӗнне вӑл пӗрлӗхне ертсе пынӑ, но нумай мар. Унта пирӗн, мӗнле каламалла, ун пирки каламалла, каламалла яланах тӗрлӗ унта харкашу, темскер унта, такам унта мӗн ҫыраҫҫӗ, мӗнсем вӑл ҫулталӑк ҫурӑ ӗҫленӗ ҫав пек яхӑн каран ҫав ӗҫе пӑрахнӑ. Тухса кайнӑ унтан. Ну, мӗнле каламалла, вот ман атте вӑл аслӑ пӗлӳ илмен вообще вӑл. Аслӑ пӗлӳ, даже вӑтам пӗлӳ, ну, аслӑ пӗлӳ, вӑтам пӗлӳ пулнӑ-ха. Вот ҫак шкул хыҫҫӑн, ялти шкул хыҫҫӑн икӗ сыпӑклӑ шкул пулнӑ унта. Кӗрет вӑл вӗренме Хусана ҫак Хӗвелтухӑҫ чӑваш техникумне. Унта вӗренет те кӑштах, ну, пӗр-ик ҫул унта. Кайран каяс Есенин, может, тӑрӑх Есенин сӑввисене вуласа-мӗн, унта Вӑтам Азине, таҫта унта Кавказ каларӑм ӗнтӗ. Кайран каллех килет кунта. Каллех вӗренме кӗрет. Ҫак Хӗвелтухӑҫ институтне, Чӑваш Хӗвелтухӑҫ институтне. Унта вӗрентет, ну, ӑна пӗтереймест каллех. Вара ҫав пек, ну, хӑй тӗллӗн Машукпа вӑл пулнӑ, ну, хӑй тӗллӗн вӗренекен ҫын тейпелле. Вот чӑвашпа ҫыхӑннӑ мӗнле кӗнеке пур унта, вот кунта мӗнле тухнӑ, пӗтӗмпех вӗсене вуланӑ, пуҫтарнӑ. Ахальтен мар ӑна суйланӑ пирӗн наука ун чухне ятлӑ пулнӑ ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗн аслӑ канашне, да, пулнӑ аслӑ канашне мар, ӑслӑлӑх канашне ученый совета ӗнтӗ. Вӑл членӗ пулнӑ. Ҫав Константин Ивановӑн тата Ҫеҫпӗл Мишшин академилле кӑларӑмсем мӗн хатӗрленӗ чухне вӑл унта куҫаруҫӑ, коллеги членӗ тата ытти те. Археологи, истори, этнографи, вӑл кунти тӗпчевҫӗсемпе пуринпе те туслӑ пулнӑ. Петр калӑпӑр, Денисов, калӑпӑр, Василий Филиппович Каховский, Василий Дмитриевич Дмитриев, ну тата ыттисем те пурте. Пурте пулнӑ. Вӗсене халалласа, ятарласа сӑвӑсем те ҫырнӑ, ҫыхӑну тытнӑ, канаш ыйтнӑ. Вӗсен кӗнекисене вуланӑ, тӗпченӗ кӑранташпа туртса, хӑйӗн шухӑшне палӑртса тата ытти те. Ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ мӗнле калама, хӑй тӗллӗн вӗреннӗ ҫын аслӑ пӗлӳ пулман. Вот пӗр тапхӑр пулнӑ ҫав пек япала. Мускавра пулнӑ, ну халь те пур пулмалла. Я тогда уже высшие литературные курсы ҫав пек япала. Литература институтӗнче ҫав пек курс пулнӑ. Ну да, курс. Вӑл кам аслӑ пӗлӳ илеймен, писательсем, унта янӑ, вӗсене икӗ ҫул, ну, вӗренме тепӗр тата ытти те, ну, пӗлместмен тума. Вот мана те кайнӑ ун чухне тоже унта мӗнле, ну, вӗренме тейпӗр. Вӑл вӗренӳ чӑнах та ман килте пурӑнать, тетрадьсем, конспектсем тунӑ, тӗрлӗ мӗн предметсемпе унта ытти Ну, ытларах вӑл пултарулӑх ӗҫӗпе ӗҫлет. Ун чухне уж вӑл миҫемӗш ҫул унта, вӑл уже алӑран, ҫук алӑран иртмен-и. А мана тоже янӑ унпа пӗрле. Ман что-то куҫма пулнӑ, темскерле куть япала. Вара унта сипленме эпир пурӑннӑ парка пӗр паллӑ большевик пулнӑ пирӗн Ленинче, Тимофей Кривов мен патӗнче унта. Интересно. Вот вӑл вӗреннӗ. А ҫӳлте ҫав Хусанта вӑл та. А? Хӑшӗ? А кой? Шупашкарта вӑл съезд унта Канаш Хусан писательсен. Ку ҫамрӑк ҫыравҫӑсен тӗпсӗр пухӑвӗ, что ли, мӗн? Ӳкерме пуҫланӑ. Ага. Ну, ку сӑнӳкерчӗк пирки ӗнтӗ ку 57-мӗш ҫулта ӳкернӗскер, ну, кунта анне, эпӗ саккӑрта, асанне, ну, Хусанкай. Вот ҫавӑн пек. Тӑваттӑн ҫемьекелер пурӑннӑ. Карл Маркс урамӗнче 31-мӗш ҫурт, 31-мӗш хваттер. 31-мӗш ҫурт, 31-мӗш хваттер. Тӑваттӑмӗш шутра. Тӗлӗнмелле, 31-мӗш ҫурт, 31-мӗш хваттер. Ну, ун чухне эп хам мӗнле калама, салтакра темелле ӗнтӗ. Аслашне облаҫӗнче. Телеграмма янӑ ман пата. Вот пек врач алӑ пуснӑ, мана да, питӗ пулнӑ. Хӑйне евӗрлӗ политкомиссар ямасть вообще. Кунта пытарма тени. Кайран часть командирӗ янӑ, Мускавра ҫыхӑннӑ, кунта ҫитрӗм улттӑмӗшӗнче, шӑпах пытарнӑ кун ӗнтӗ. Пуш уйӑхӗ, март, хӗвеллӗ кун ҫавӑн пек. Вара пӗтӗм политферме ҫурчӗ, вӑл ӗнтӗ пурӑнакан килпе юнашар пулнӑ. Халь унта пукане театрӗ. Вот ҫавӑнтан алӑпа утса тухса кун пата ҫитнӗ. Халӑх унта пит нумай. Хӗвеллӗ кун ҫавӑн пек. Пытарнӑ ҫавӑн. Вара вилнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫак мӗнле обком, парти обком йышӑнӑвӗпе палӑк хӑтлава пулнӑ вилтӑпри ҫине. Вара ҫӗме пуҫланӑ пит талантлӑ скульптор кӗнӗ пулнӑ, Юрий Ксенофонтов. Вот вӑл ӗнтӗ пулнӑ япала. Ну, архитекторӗ Станислав Ильин. Унпа пӗрле ӗҫленӗ вӗсем. Эпир кайса унта мытищи, ун чухне пирӗн патра кунта майсем ҫуккӑ. Ҫавӑн пек гранит, касмалла, мӗн тумалла унта мытищи, ну, Мускав ҫывӑхӗнче ҫӗнӗ куна ятарлӑ пур унта. Ну, завод темелле ӗнтӗ, унта ӗҫсем касаҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ, палӑртса вот унта ҫӳресе, мӗн туса, шутласа. Ну, Юрий Ксенофонтов вӑл та ҫав асӑну хӑми автор. Михаил Шукшин Ку палӑкне атте ҫав ҫул пултарнӑ чухне лартнӑ ҫав ҫул ӗнтӗ. Авторӗ паллӑ чӑваш скульпторӗ Владимир Нагорнов, архитектор Михаил Тимофеевич Суслов пулнӑ. Ну, питӗ чаплӑ ҫак палӑка уҫнӑ чухне унта президент та пулнӑ, ну, нумай-нумай паллӑ ҫынсем, культура, политика, общество ӗҫченӗсем. Ҫавӑн пек ну, ахальтен мар кунта культура институчӗ юнашар кунта пирӗн культурӑпа ӳнер институчӗ. Ну, вӗрене лайӑх тупнӑ. Конкурс пулман терӗм малтан унта? Ну, конкурс пекки пулман унта. Президент йышӑнӑвӗпе тунӑ япала. Палӑкне уҫнӑ чух ун чухне президент пулнӑ Федоров палӑкне уҫма килчӗ. Питӗ сумлӑ, чыслӑ уҫрӗҫ палӑкне. Паллах, кунта палӑка пӑхма лайӑх кунта. Вырӑн пысӑк, мӗнле калас, сывлӑш кунта, пӗлӗтсем. Ҫав питӗ лайӑх. Ну, йывӑҫӗсем халь ҫамрӑк-ха, кайран ӳссен хитреленеҫҫӗ пуль-ха, чӑрӑшсем халь ӳсейми-ха. Вот ҫак пӗчӗк чӑрӑшсене лартрӗҫ ун чухне. Халӗсем ӳссен питӗ сумлӑ хитре пулать. Ну, халь те лайӑх. Халӑх поэчӗ, халӑх юратакан ҫын. Ҫавӑнпа та тивӗҫлӗ пуль тетӗп ҫак палӑка. Унта гранитран тунӑ, юпи те гранитран, а леш бронза. Ҫак ҫулта пӗр курсӑмӑр 1960 ҫулта асанне вилнӗ хыҫҫӑн вот кунта хваттер кӳршӗ кунта ӗнтӗ атте юлашки вунӑ ҫулне ҫакӑнта ирттерчӗ темелле. Ҫак ҫуртра, тӑваттӑмӗш хутра Ленин проспекчӗ, 43-мӗш ҫурт, 48-мӗш хваттер. 48-мӗш ҫурт, 43-мӗш хваттер. Кунта сире миҫе пӳлӗмлӗ хваттер пулса? Миҫе пӳлӗмлӗ? Вот, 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 кӗлетсери хваттер унта. Ҫакӑ, ҫакӑ балкон, да? Хваттер шутлет. Урам еннелле балкон, леш балкон. Йӗри-тавра каллӗ-ха. Хӗвел тухать те пӑхать, пӑхма пуҫлать, кайран ҫаврӑнать, пӗтӗм ҫурт таврӑнса. Туртса хӑварса ҫӗре кайни. Ну, так, не, не, я туда работаю. Так, администрация помоложе, значит, заканчивать. Картишӗнче нумай лараттӑмӑр, пуҫта пуҫтарӑнаттӑмӑр, ҫуртран тухаҫ те унта саксем пурччӗ, халь пӗлмест пур-и ҫук-и унта. Вара э лараҫҫӗ унта пурте калаҫса. Ун пек, кун пек хыпарсене пӗлтерсе. Хам та ларса курнӑ. Кунта халӑх питӗ там пек пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнать.